gisik chisao bi·na gita man·a. Haleluya. Bang·a manderang Bible-ko poraia. Bible-ko degree ra·a. Bible-ko study ka·a, nama. Indiba iako be·enchi poraiode, be·enni gita, ka·ningni gitasan chanchiaigen. Kosak gilgilsan chanchiaigen. Manderang sade sanalgen Bible-na. Sade sanalgen Isolna. Indiba bang·a manderang kosak gilgilsan ong·aigen. Uni gimin ia Bible-ko poraiengon an·chingara Holy Spirit-ni inspiration-ko nanga. Gisik Rongtalgipani an·chingna didiani, doktikani, parape·aniko nanga. Amen agana man·genma? Gisik Rongtalgipani revelation-ko nanga. Uni gimin Bible an·chingna agana, uamang mikron dongeba nikjawa, nachkol dongeba knajawa, jeko Isol an·tangni ka·sagiparangna dakchaksoa ine agana. Mandeni gimin aganenga, ong·telaigipa mande, mande be·en aro an·chi nikkoba uina man·jana. Da·o an·chingna, Bible-o an·chingna serika iani giminan. An·chingna watatarang, odhai 8-ko an·ching poraigenchim ong·ode, iakon an·ching nika. Da·ode ino, Watatarang odhai 8-o saksa kasi donga. Kasi, eunuch ine agana. Jekon rajana dangdikgiparangko skangode kasia, me·asarangko mitamko. Uni gimin eunuch kasi donga. Da·ode ia kasi, Isolni gimin uina ska, Bible-ko poraia, uina man·ja. Uni gimin an·chingna Rom odhai 10-oba, an·chingna aganenga. Maikai uamang re·ange agangipa dongjaode uigen ine agana. Nama Kattako uamangna talatgipa dongjaode maikai uigen ine agana. To ia eunuch-ba kasiba poraiengachim. To·de kasi poraimitingo maiko daka, Philipko Gisik Rongtalgipa chel·aoni knana gita on·aha. Da·ode manderang miracles-ko bebe ra·jajok. Da·ode manderang Isolni kamo bebe ra·jajok. Isolni dakna man·anio da·ode bebe ra·jajok. Isolni kamko aganode, manderang miteni kamko, manderang kobirajni, ojani kamko ian bilakpatani ra·jok da·ode. Da·ode, nibo ia Philipna, ia kasini Bible poraiako chel·aoni uina gita knana gita on·a. Da·ode, an·chingna nikenga, da·ode ia eunuch-ara, ia kasiara, Bible-ko poraia. Kasi Bible-ko poraia, indiba ua uina gita man·ja. Da·ode an·chingna Sastro aganenga, da·ode Philip Samariaoni Sastro skipilemina re·bapilaha. Da·ode Philip Sastro skimina re·bapilani ja·mano Bible agana.